Bismillahirrahmanirrahim. Luwih berat meneh nak hukume pangeran iku diwolak-walik. Mulane kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula. Aja geman di dosa iku layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Aja geman. Wis dosa iku dosa lah, penting aja molak-malik fakta. Kayak tadi. Ada seorang ulama alim. Dia karena punya tradisi sedekah, iku isuk sedekah dilalah iku sing disedekah iku maling. Kok baleni maling. Dadi gunjingan. Tusuk di ala sarikin, mau maling kok disedekah. Ya memang teng riwayat semua itu pakai mabdi majul tusuk di ala sarikin. Ya ada kiai yang baca tasaddaq ala sarikin, berarti tasaddaq hadal alim ala nopo sarikin. Setelah jadi gunjingan gitu, karena dia ulama ya dia ulama orang para pangeran. Ini di hadis sahih, cerita ini di hadis sahih. Dia enteng saja ngendikan gini, alhamdulillah ala sarikin. Yes, alhamdulillah sudah koko ditompo maling. Hari kedua karena dia punya habis sedekah ya tetap hari kedua sedekah saja. Sing dikei sapa? Lonte. Geger meneh. Tusuk diko ala zaniyatin. Aduh lonte kok disedekah. Yang geger meneh ya dia hari ketiga tetap wae sedekah. Kena wong sugih, ya geger meneh wong sugih kok disedekah. Karena dia orang alim ini rungokno tenan ini fatwa nih, karena ini ada hadis sahih tak sebut fatwa karena mesti benarnya karena ini hadis sahih. Setelah jadi gunjingan, ini eling-eling sing khusyuk-khusyuk. Kowe ora perlu nglakoni, piye-piye kowe nak ngekeki rodo iku rawan persekot wae. Pokoke iki mau cerita. Tapi kan iso dielmoni, misalnya ngongkon bojomu tangon anakmu. Sebetulnya kabeh kena dielmoni. Saya kan punya ibu misalnya, ibu kula sepuh. Misalnya ana rondo ayu kowe kepen ngamal kan iso liwatno ibumu ta bojomu. Kowe wis nakal. Kok kena dhewe wis golek nomo, maksudnya iso diakali blok-blok iso. Bocah kok warane angel. Ken aku pengen mesti sedekah lillah iku iso disyariati. Yo tolong ibumu tah anakmu utawa bojomu. Oh, ora wis rugen dulek. Wis awale wis koyo semi apa? Semi apa hen? Perseko. Aja gelem wong liya lho ngono. Iya kok. Sedekah ono taklek barang. Wes. Dia ketika jadi gunjingan tenang saja. Terus beliau ngendikan gini, ini rungokno sing soleh-soleh tapi ora tau ngaji. Soleh tok tapi ora gelem mikir. Ini juga sering dikritik oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali kan sing rusak agama iku loro. Siji wong alim sing ra iso nglakoni, nomor loro wong bodoh tapi soleh. Muga ora mbok nut iku soleh, mbok nut iku nak fatwa. Bodoh, mane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Luwih gedhe meneh wis bodoh, khusuk. Ora dina tu khusuk, dina tu ora roh. Apa? Singkat cerita, terus sing wong alimmu akhirnya gak kuat juga memberi penjelasan. Oleh penjelasan lucu. Cung, aku kok salahno sedekah ning copet, sedekah ning maling. Lah sebuti Mbah maling kok sedekah. Lah iya nganti nyopet itu perkarane golek duit. Lah yo tak kei dhuwit ben ora nyopet. Lah lonte lah yo ngenti adol awake mergo golek dhuwit. Saiki tak kei dhuwit ora usah adol awake. Tapi wong saleh lho kan syarat aja kowe jajal ora usah mbok jajal. Bahaya nek dijajal bahaya. Masuk akal. Uang nanti dicopet itu kata kuncinya kan golek dhuwit 20.000 ganti nyopet. Golek dhuwit 100.000. Terus saiki ono wong saleh, wong alim dikai. Mulane ulama-ulama itu ora majibno sedekah tepat sasaran, sedekah tetep bener. Bukan wali yo bener, bukan maling yo bener, bukan lonte yo bener, asale fasul sing ngene. Karena tadi wong nganti nyopet golek apa? Saya jawab. Golek duit. Saiki tak kei duit ben ora nyopet, wong wis duwe duit. Nganti ngelonte golek apa? Duit. Saiki mbok kei duit ben ora ngelonte, ora kok ben mbek kowe lagi mari perkara kasus. Terus saiki nganti ana wong sugih ra gelem sedekah medhit mergo apa iman. Saiki dikai dhuwit ben gelem ibadah. Ya bener ya, iku ngendikane Nabi kana habrun min ahbari Bani Israil. Orang-orang yang sudah ke makom yang seperti itu, maka dia sedekah itu enggak pilih-pilih termasuk sedekahne maling ning ngono. Ya masuk akal. Sedekahne wong saleh karwan nggih masuk akal, ning wong wali masuk akal. Kalau sedekah ning maling ini butuh orang alim tertentu yang iso menjustifikasi dadi masuk akal mau nganti ana wong maling mergo golek dhuwit. Nganti ana dadi lonte
Mergo golek. Enak menawa tak kei iku dadi api. Lan Kanjeng Nabi dalam konteks ini nate dawuh, "Dong kowe sering sing sedekah sing apik. Nak pancen kenek sing layak, ya berarti sedekahmu bener. Wong kowe ngekeki wong sing layak. Nak mbok sing mbok kei iku ora layak, bar mbok sedekahi jebule dienggo tombok, dienggo domino, dienggo narkoba, fa anta min ahli." Jadi isnaul ma'ruf keng lakoni barang apik cek ning gone wong sing layak cek sing ora. Nak sing layak berarti ke tepat sasaran, nak ora layak takun min ahli. Kowe iku termasuk ahli napa? Ma'ruf. Ini penting kalau terangno gitu. Terus kalau suwun kowe jogeman gedeng kiai-kiai sing kadang mau nangani wong fasik-fasik. Iku ya ana ilmune. Apalagi di NU itu banyak sekali. Ya masyhur lah dulu itu macam banyak sekali lah di NU itu banyak kiai tertentu yang justru keramatnya itu terkenal dakwai wong macam-macam. Kowe ya ora usah kaget, ya ana sanate, ya ana napa ilmu. Nah, terus ada kiai yang dakwai itu hanya orang-orang baik, itu ya ono sanate ya ono ilmu. Nabi Yahya dan Isa ini pernah dialog. Ini penting ya kalau eling nonton. Saya tidak akan bosan mengingatkan ini. Nabi Isa, Nabi Yahya itu dialog begini. Ini sama-sama masih muda. Kan ini termasuk nabi-nabi yang dikasih wahyu mulai apa? Kecil. Ya. Wa atainal hukma napa? Sobia. Ya, nabi dua ini sama-sama nabi yang dapat wahyu mulai apa? Kecil. Kan ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukman sabiyya. Dia tak kasih hukum ketika masih apa? Kecil. Nabi Isa sekaruan ma'ruf ya. Malah mulai lahir. Mulai lahir wis ngomong. Jadi malah ma'ruf. Ya. Nabi Isa itu Nabi Yahya selalu tanya. Ayo nyari kampung yang masyarakatnya itu baik-baik. Jadi Nabi Isa tanya, apa? Ya saya senang kumpul orang baik, jadi Nabi sinten? Yahya. Nabi Isa selalu tanya, lalu kalau daerah yang orangnya buruk-buruk di mana? Lalu mau apa kamu? Terus jawab Nabi Isa masyhur. Saya ini tabib. Innaman nabiyyu bimanzilatit tabib. Nabi itu ibarat dokter. Udawil mardo. Di mana-mana dokter itu nyari daerah yang berpenyakit. Kalau kamu dokter yang punya penemuan obat tertentu, nyari endemik penyakit apa golek daerah yang sehat? Tentu golek daerah sing jadi basis atau endemik napa penyakit. Ya soal kowe rawani iku wedi ketularan iku kowe ra nabi. Kowe aja terus anut jajal. Tak jajal. Ya ini dua dini sarek yo jajal. Nak kepleset biji saya ora usah jajal bocah. Kono nabi dijamin pengenan, aku dijamin sapa? Seneng kamu anut barang sing ora kena dinul. Cuma ana ilmune, setidaknya kita tahu ngene iku ya ana ilmu. Jadi nabi itu bimansiati topik, ngobati sing. Nah sekarang kalau ekstrim tentu sampai berdomisili di situ. Kalau udah ekstrim ya sekedar berteman, berkawan. Lan cara kula nggih biasa mawon. Ulama riyen do biasa kancanan wong ra cocok wong fasik ya do biasa. Nak menawa, iki pokoke dalile nak. Itu Said Ramdan Al-Budi itu yang ini kan orangnya sudah wafat. Itu akrab sekali sama Hafidz Asad. Padahal Hafidz Asad itu Syiah. Dia kalau Jumatan ya makmum, dia di masjid jamek. Habis itu dia i'adah zuhur. Sampai dikritik oleh ulama-ulama yang garisnya keras. Saya Ali Asobuni sudah cocok belas jenenge biasa Ramdan Al-Budi karena dianggap terlalu toleransi biasanya. Zaman itu Hafidz Asad. Zaman itu sebelum Basar apa? Ali Asobuni karena keras, Hafidz Asad keras, Basar Asad keras. Beliau sampai keluar dari Syria dilindungi di Arab Saudi. Ali Asobuni sing aran napa Sofwatut Tafasir kata lah. Kalau saya Ramdan Al-Budi itu enggak. Dan saya dengar sendiri berkali-kali dawe Bamun, nak aku kon milih ya milih madzhab Said Ramdan Al-Budi. Piye-piye ngempet iku apik, mujamalah iku apik. Walhasil singkat cerita itu, ya begitu. Berkali-kali dia ada sholat Jumat karena harus makmum orang yang beda, yang itu kan tasyayuk juga gitu, di Syria itu. Ya sampai Syiah atau tasyayuk lah, pokoknya yang mirip-mirip seperti itu. Walhasil uniknya pangeran yang jadi kuoso. Pernah ditanya Mbah Mun pas Yai kunjungan ke sana ditanya, mujamalah itu atau mudaroh lah, terserah sampai bahasa Arab Mbak apali apa. Ditanya. Jawabnya gini, aku tak rewangi kancanan penguasa Syria, itu gue melindungi madzhab ahli sunnah.
Nak tak api iku ono sungkan. Jadi ahli sunnah rapati dibrangus nemen-nemen. Terus kata Yai itu bahakada al ulama. Semua ulama dulu itu kompromi. Karena kalau nggak kompromi repot. Taruh saja begini misalnya. Ini yang saya tahu. Misalnya dalam konteks Indonesia saja. Andai kan para ulama aswaja itu tidak dekat penguasa, terus penguasa milih mazhab tertentu dan sudah kong kali kong dengan mazhab tertentu. Lalu menamakan mazhab kita itu subversif, mau apa coba? Coba kalau Indonesia misalnya ya tahu-tahu penguasanya itu bermadzhab Wahhabi misalnya. Itu makom wali enggak ditulis makom keramat. Sentral kemusyrikan, yakin? Loh iya enggak coba aku kira-kira. Berhubung kiai ini menambah Pak Bupati, moga ziarah nak pengen jadi bupati malih. Wes keliru ralas yang penting. Bupati dek wali dek. Oh urusan gue bupati. Wes ngono lah, penting makom lah ditulisi sentral. Ya tak balik malih. Jadi andai kan penguasa itu rata-rata kan nggak ngerti ya bedanya nyun sewu, bedanya aswaja dan nggak aswaja kan harus bedanya. Angger cobaan ini sudah anggap ulama, angger itu mata akeh ngaji ya dianggap. Madzhab seperti itu nyata, napa? Kasus seperti itu nyata. Kalau andai kan kiai-kiai aswaja itu tidak dekat pejabat, tahu-tahu wali yang kita agung-agungkan itu dianggap sentral kemusyrikan dan mereka kuasa karena memegang ulil amri. Kan tinggal nulis, ini sentral kemusyrikan. Lama-lama pertama ditulisi ning gone papan tulis tok sudah dihancurkan. Habis. Nah, ahli sunnah di Syria itu nasibnya sudah minoritas. Satu-satunya pertimbangan Hafidz Asad tidak menghancurkan aswaja di sana itu karena sungkan. Saya terus benar. Makmum dia Nasr. Pokoknya orang bodoh. Itu kan. Oh itu disalahkan semua ulama sak Syria. Gak tegas ya. Jadi saya terus benar serat tegas-tegas lah penting Islam. Ada wong kadang ibu ora tegas barang, mergo golek napa? Golek. Mulane wong ngaji, ojo men tegas tok ora tau ngaji. Bocah ora tau ngaji kecangkeman. Wong ku ngaji. Akhirnya saya terkenal Al-Buti saking suwe nabian gen niku nganti Hafidz Asad wasiat ning Basar Hasan. Aku nak mati. Tak angen-angen wong soleh tenan niku saya terkenal Al-Buti. Aku nak mati. Kon ngimami saya terkenal Al-Buti. Wes Basar malah rawani mbek aswaja, perkara adek mikir bapak kowe wasiate. Jadi sabar itu nak suwi yo manfaat. Sudah gitu beliau kabudute keren pas ngajar tafsir dibom beliau kabudut. Jadi ini cerita ya. Tentu kita juga tidak terus menyalahkan Syekh Ali Asy'abuni. Dia juga orang alim yang punya istihad model seperti itu. Mungkin ra anut ae kok. Ya anut rondo aku yo oleh ali sebene oleh. Sing ora oleh iku bodho. Mergo nak anut wong iki wong alim kabeh. Nek bodho ora cukup ilmune go anut. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa madada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa